martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung sen saluku na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Dia muna do nga sahapur siyaon barita na uli nagabihatan di bata di tadi bagasat tikiom imana tarsura di buku 2 Samuel bidu sada mamukka mensian ayat 17 sahatu ayat 27 tangi kamu mahatani dewata. Dia dungi si David si Saul dohot si Jonathan. Dungi dia dukko si David ma edde adungon manangisi si Saul dohot si Jonathan anaknya. Las dokon ikut ajar honot todoi tu halak juda edde adung taringo tu sior idama tarsura doi di bagasan pustaha ni halak nabonar wali hamuliaun Israel nunga mate tertulak kamu di atas ni akka robiamu magoponai tung maragian akka ulu balang unang nian di pabua baritai digat unang mania di barita akon diaka alaman ni Askalon asa unang marlas ni roha akaburu Palestin unang marulup-ulup akaburu ni halak perhulup hamu ale akadulu ni Gilboa say unang mian adong nabur manete tu hamu manang udan madabu manang hauma patumonaan ay disido hadik dikan ni lobu-lobu ni akka ulu balang bulun lobu-lobu ni si Saul hira naso miniahan marhiti-hiti miyak naso dung mulak nian sior ni si Jonathan so martubul sian mudar ni akka na maragian siat tabo-tabo ni akka ulu balang purang ni si Saul pedang dung mulak buti so martubul wali Saul doho Jonathan akan hinaholongan jalahan sudungan ni roha tagan dingulu nasida jala dihamatian nasida pedang sirang nasida dumoras do nasida sian pidong raja wali jala gumogo sian singa hamu ali buru Israel tatangi si hamuma si Saul na marlus tu hamu akka ulus surta na mabain payamu na marjagar-jagar sian siri magoponay tung maragian akka ulu balang di tonga-tonga ni totangan nung atung mati tertulang si Jonathan di antas rubian mi Yali Jonathan ali Anggia masay marsa rohakku pasari-sari panading mi tung hasudungan ni rohakku si tutudoho lomo addo rohakku mida holong ni roham diaho asa mida holong ni rohani parupuan magoponay tung maragian akka ulu balang jalamago akka parhubas tu hamusuon iman sana di hamuna donga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus somaldo tabigi adong paddohan namadok manu ni pialangge kotek-kotek lau marpira sirang namarale-ale lubian sian namatian ina lapatan ni padohan masih bagas situ tuduh betapa dalamnya rasa kehilangan saudara, kehilangan teman, kehilangan sahabat. Tunglungu situ tuduh molo ditinggal hon jalan molo mate ale-ale dang bui berengo buhina dang bui pajupa dang ni ida bakkena tungeri situ tudo
molo marsirang do ale-ale persirangan alani hamateya. Alan dia makadonga saha porsyao buhado pakilalan molo songoni manang modding ale-ale naso bui taida. Tutu olodo saya tu matangis jala lungun si tutu rohan. Pait ma pakilalaan. Las di baga satur putau dia makadonga saha porsyao taida do para laleon ni si Jonathan doho si David. Nah sangat luar biasa. Harosuon para laleon na sida sangat menyentuh jala masay bagas do para leleoni dang alani sinadongan. Ala di bagas at 30 tahun dung sahat barita manang kabar habu ni roha ima nang marujung ngolu manang mate di parporangan Raja Saul do si Jonathan maralohon hala Filistin. Di bagasan habu ni roha sa itu matangis do Raja David mabigi baritai tung lungud do rohanan. Dungi mga dungi ma si David di bahem masada ede adung na khusus ima dihabut ni roha ni si David di bahem ni mana masada ede adung marningot para laleon na rapdohot si Jonathan. Jala sudidu hala Israel nang bangsoy diajak Raja David asa tung dedukon asa tung diajarkon asa sudi bangsoy makalunguton dohot maboto adung tarengo tu holong ni roha doho pengorbanan doho songoni pangulahonon ni Raja David nang songonin si Saul doho si Jonathan. Dia makarungan molo taida di baga 10 tahun si David benar-benar kehilangan ale-ale na burju. Tung masay pahit jala lungun. Di lungun ni roha di paralel na sida pola do di do ibana songon natakas di ayat 20 nomi. Ia li Jonathan ali anggia marsay marsa rohaku pasari-sari panadig mi tunga sudungan ni rohaku si tutu doho lumuad do rohaku mida holong ni roham diahu asa mida holong ni roha ni parupuan bagas si tutu lapatan na bahkan dia sampai menggambarkan imana ke membandingkan ima taringo tu holong ni parupuan lubisya nima holong ni rohani paralel na sida lapatan na parpada na sida manang paralaleon na dang siya diri sa diri dang siya roha-roha alay paralaleon ni si David doho si Jonathan imana tubuh siyan holong mangalap holong siyan holong hido paralelon na sida alan dia makadongan molo tarajumi jara molo taida gabi adong dosa da persyajaran na arga taida diturpukon jala temani minggut tape masay luar biasa do mengajak kita ima parhamaranggion di bagasan holong paralaleo di bagasan holong Muhammad parhamaranggiota di bagasan holong di bagasa turpukon adong nagabe persyajaran na arga na taida sian parhamaranggion ni si David do si Jonathan na parjulu ima neng dohoron na parhamaranggion dang alani mudar alai alani holong taboto do dia makadongan sakap ni Raja Saul
taringot tu si David disakap akan naroa nang sakap na yang mabunuh maben akan nadinggan. Alay di patupa si Jonathan do maben nadinggan pangulukon do cara nabinahin ni si Jonathan mengurubi. Bahkan Jonathan sampai ia rela. Nataida bagaimana Jonathan menyelamatkan si David. Mulut aja di sada Samuel 20 ayat 31 ayat 30 sada. Luar biasa do dibain. Ima si Jonathan dalam lahu paluakon. Si David siak kamatianing. Baka pola gabe diduk. Si Jonathan anak durhaka, anak susila. Ala dipalua ibana. Ala dibahit cara lahom membebaskan ima si David buido tazahe di sada Samuel 20 ayat 31. Jadi marpiar-piar marimas ni si Saul mida si Jonathan ninna matibana anak jia naso syahata dohu danunga huboto naung dipilit ho anak ni si Isai mabahin haurahom doho haurahan ni inam na tumuhoko alay saliling mangulu anak ni si Isay di tanaon dang tagamon hot ho nang harajom opeh surok kuma mangalap ibana tuahu ay anak si bunuod do ibana. Ima luar biasa rimas ni si Saul marnida si David pola didok anak jia si Jonathan ala dipalua. Imana yang idot tenak ngani bahwa perhamaranggion para leleon. Ima ala ni holong dia siap apapun, dia rela apapun yang dia lakukan demi sahabat, demi alelena. Nah berdua hon nang idot ta ima perhamaranggion na jinalo ni si Jonathan do si David ima sada para leon hadiah na siya debata. Ala siya debata do smual ni para leon ni parhamaranggion na sidey. Jala parhamaranggion na uli na siya debata. Dang adong di si mencari untung. Dang adong di si songon na sa taguari si suli-suli. Alay para leloni dang diukur. Berikan aku supaya anda kuberi. Alay para leloni marluba-luba mabanauli. Ido benatadok parhamaranggion ima hadiah nasihat debata. Ido benedok Tuhan Yesus. Tidak ada kasih yang lebih besar dari seorang sahabat yang rela memberi nyawanya. Ima ala hadiah nasihat debata. Sogon na pinatupan ni Jesus tu portivion. Dibayan Tuhan Yesus do hitagabe ale-ale na hanggina. Ido benedok isi do hanggini Tuhan Yesus. Ima na mangulo di bagasan ibanam. Ido umbay naro Jesus tu portivion. Naro siya debata. Holong nabalga ima mangalion hosana humokop ale-ale na ido holong na niluni di bata alani parhamaranggion na di bagasak kolo parhamaranggion na so diukur holan alani sinadogon do diukur alani pabahenan tetapi adalah hadiah dari sorga. Namanya udah makadongan nama saya arga situ tu tidak dibagas terpukon ima sada adung parhamaranggion ni si David doho si Jonathan ima parhamaranggion di bagasan holong nama saya takas sahabat persaudaraan di dalam kasih yang kuat. Ala parhamaranggion na si dadang diukur do status ay molo si David sada parmahadui
Molo si Jonathan, anak ni raja, tentu sian status tidak akan nyambung. Dan mungkin bui maraliale sian status nai anak ni raja do sada parmahan. Alai berengut na ima bahwa nama setakas parhamaranggion marang paraleleo dang diukur alani jabatan, alani haguku ni portibion. David tidak pernah minder, tidak pernah merasa tersingkir bersahabat dengan Jonathan. Jonathan juga tidak pernah berpikir merasa kecil ketika dia bersahabat dengan seorang gembala. Dia makarungan odo na bagas berengota ima paralena sida holong nirohana ima holong naso marpangaci. Holong naso marpangaci ima holong na marpangulaon. Napatar di bagasan parsauran siganupari. Sadok panggulmiton ninguluna totong dirahut holong niroha. Holong niroha do mabayan sadahala girgir patupakon ulaun akanaudi do nadenggan. Holong niroha do buay mabayan donganna sonang. Holong niroha do patubu ima akaulaon las niroha. Jala holong nirohaido ima nakaing tadok nabui mabayan pasiaton dongata. Marhiti naing tapa somal-somal dirita mangulakon tubuh ima di bagasan holongi. Tapaloas ma holongi gabi mangulu di paraletai. Tapareahi ma holong niroha na songon na pinasahan ni Tuhan Yesus tuhitan. Jala ikon manat kita, jala ikon totok kita ibaga sa tangiang unang adong nagirgir mamula-mula mabayan masihosoman akan namaraliale. Unang adok kita na makasuguhon jala mabayan putar akajolma namaraliale. Di sido jot akahahurangan dosata taringot tungolu na sebuih kita mabayan ima akalas ni roha nang taringot tungolu ni para leon. Atong alani madia makadong asaha porsyam di bagasat trupu taon asa tuntakas mahita diajak jala na parpudima dohonon nami parhamaranggiom mangurupi mangalehon gogo na mas totong nabui masih tukol-tukolan taingok ma parhamaranggiom tayo bersahabat membantu mendukung memberikan sebuah kekuatan di dalam Tuhan. Taidama di sada Samuel 27 ayat 10 nomi mohado si David dokot si Jonathan. Jadi borha ma si Jonathan anak ni si Saul madapoton si David di bagasan tombaki jala di papirto dina di bagasan debata. Dia saling menguatkan. Laos ninna mamado ibana unak komabiar. Aidang tagamon dapot tangan ni damang si Saul diho. Iko bakit raja doho gumonggom Israel. Jala aku gabe dongan na pay dua damang si Saul pe takas di boton. Jadi marpadam ma nasida na dua dia dopan ni Jehovah. Laos ditinggal di bagasan tombaki masih David alayanggo si Jonathan mula ma tujabuna. Dia makadongan ima na taida nakaingan ni parpadana para leon ni nasida tidak pernah diingkari. Dakya gabe dipasob alai totong ma nasida saling menguatkan di dalam
dua ibaga satangyang jala ngulu ni paralelo ni takasma parhamarangyo ni songon nadi poda 17 ayat 17 manang ise natotong marholong ni roha ima ale-ale alay tertulu di hagugu tapi yang godongan situtu manang ise natotong marholong ni roha ima ale-ale alay tertutuk di hagugu tapi yang godongan situtu lapatan na di bagasan paralel tidak ada kita pernah merasa rugi di dalam persahabatan, di dalam parhamaranggion. Persahabatan yang sejati lahir dari kasih yang tulus. Dengan kasih inilah seorang sahabat rela berkorban bagi sahabatnya. Tati rumah si Jonathan namaraliale dohot si David songoni mana kita tati rumah parhamaranggion persahabatan paralel nasidam tidak dengan kedagingan tetapi dengan roh dan di dalam doa sehingga mereka dikuatkan alani holong nasihat debata mangulu mahita di bagasak kolong amin moliati madiho ali Tuhan debata na paingoto kami marhiti hatam na badi hodo ali ali namin na sungurong moliati madiho amin